Aphrangsi Voice of Karbi Hills kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Neli birta than abang neli Sri Kosen Tungjang. To birta thepi le langpon tolona. Non het jong Diphu Town Committee Municipal Board Executive Engineer arpu kangni pon amen Sri Pradip Rongpi. Tangte angton abirta le pini langpon thulona. Aphrangsi nangliphan congratulation nangpilo. Lapen pini nangli Karbi arat aphan nang sar pini nangli keklem kedam aputhak pini aputhak nangli than pajirmi masa. Aphrangsi kardom, neli men ke Pradip Rongpi, neli aphrangsi to neli pu ningje ting thuboblo, aphrangsi nangtum la Karbi Anglong, Voice of Karbi Anglong aphan, aphrangsi neli pen choro pangchenglo. Lasi ahoklo, neli ahin pen abangke pu helo, neli non arpu kedeng abangke Executive Engineer, Diphu Municipal Board. Neli aphrang kedobom ke abangphu ke Nipusaran Dutta pulo, alangli 2024 28 February arni abang alangli retire dam-iklo. Retire damde pen aphi abang neli abang pine-iklo, pine kopilo pupo neli abang dak laso adim thuthot neli vacancy dokok pen mat neli application neli joklo. Jokdet pen neli council along secretary sir aphan papaleklo. Secretary sir lo through EM along sitame a-file abang ating-iklo. Neliphan 2025, 25 arni abang neliphan council pen approval nangpi-iklo. And 28 arni, 2025 arni abangke neliphan dak municipal board pen chairman sir lo, executive officer atum aphan neliphan ako dak pen sitame ako isi nelitum aphan order nangpi-iklo. Kam klem pine pina kedamji aphan. Lapen ladet pen aphi, arpu dengdet pen aphi abangke neli non executive engineer arpu kopima keklem kedam nangji. Anta neli laso ateng pensi klem pon dam-ik bomlo. So pini arni abangke chethan nangkokpo, nelitum dak municipal board staff kachinghon korte angjir pen danglok, ward commissioner pen danglok, even vice chairperson pen danglok, ba chairman sir atum ahin pen nelitum aphan, neli pen nelitum la executive officer aphan karcho program ta neli dengponlo. Laso karcho program along non het nelitum program ta jutlo. Jutdet pen aphisi non nelitum abangke non neli dak neli room along chevangthu-iklo. Chevangdet pensi non lapu media korte atum neli along nanghumri vanglo. Nanghumri vang pensi non neli ahin pen neli journey lo tema kedam ningkan neli do-iklo, penang na ningkan lo, ningkan pusitame ningkan pine-ikpo, 17, 18 an do-ikpo neli keklemtang. Neli hu 2006 arni ningkan pen neli nangjoin-iklo dak municipal board along. Neli ning kehang pensi dak nangjoin-iklo, so that ilitum dak Karbi Rongsopi aphan kosonsi paklar pon thekjima. Laso kematha si do-ikkok pen ajoine ma neli along kaprek APHLC along haihui sitame penang lason pine neli jirpo ba neli korte atum pen danglok, tin tame neliphan nangpu-iklo. Je halaso ahut abangke town committee pu kalilang. Halaso ke town committee pusi do-iklang, tema nonsi municipal board pu abang vangthu-iklo. Halaso ahut alom ke ahoklo. Non ateng pu kalidetlo apot, kesung keboi ta penang do, dormoha pen danglok, penang lason kasiksak ta do. Puvoiphit sitame neli abangke neli ning cheber thiplo, je neli dak ilitum town arongsopi dak arat aphan kematha pen ajok neli un-an mane dak ilitum kethe keding pu nangkoklo, council rat chari CEM sir pen danglok pen dak ilitum staff pen atum matha pensi ilitum un-an abangke paklar ponji aphan ilitum penang pu chingvai chingsai dolo. Chingvai chingsai ajoine si pini arni an tame penang abangke alanglitum abidi sore pen danglok nelitum sitame un-an abangke non la ilitum menang adim along paklar pen danglok, kolasonsi la kaprek kaprek asai tame government asai, government scheme kevang pen kosonsi ilitum dak mesen mesen a scheme deng pen implement pamesenji aphan paklar, ansose paklar pon thekji aphansi nelitum ahin pen non ta, non anta itum bor-i pon. Te sir, la non alang nangli ningje rat aphan parjur ko jumi sen iklo. Lapen ke non, la non nangli ahin pen obi kimi atum aphan nangli ahin pen pini message pu koson do ma sir? Kacharli pen danglok, sono sono. Kalang lo. Ahok iklo, non nangli jitu nangkarju alam abang ta. Ahok, non obi kimi atum ke eson alam kaita neli kecheng pen ta pu ikpo. Ilitum obi kimi aphan jodi non neli kecharli ke BE Civil lo. Office tame neli ke join ahut abang ke as a junior engineer hisap si dak neli nangkeklemdunlo. Dak Diphu Municipal Board along. Seta aphrang municipal town, sorry, aphrang town committee pusi do iklang. Halaso ahut pen neli pusi vang bomlo. Atheke halaso ahut abang ke ilitum obi kimi atum abang ke kaita menmen masi arpu kethe kelong nangji ba klemji pusi aning hangrong. Sitame neli pu iba lapu helo. Ahok. Mane ilitum ajali klem dam pusitame kecheng pen vanglong ponte, experience ta penan ilitum mane kethek ason penan thekdunlong, chinilong. Lapusi neli journey ahin pen ta non jitu neli experience ateng pusi non nangtum ta nangparju iklo, nangpachini iklo je non tame penan osomar technical unemployed atum tame penan dolo. Ba BE charli atum sitame dolo. Lasi alanglitum aphan ta neli asonsi choningri pu abang lapu helo.